Inggih, titiang matur piuning, titiang kasudi pinaka prawartaka karya Adi Manggala Bendesa Adat Negari, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung. Wastan titiang I Wayan Narka, S.Pd., S.Ks., H. Puniki di samping titiang, inggih punika ring sebelah kiri titiang, Dane Jero Mangku Pura Sakti Pangrebongan, ring sebelah kanan titiang, ring tengen, Dane Jero Mangku Puseh Bale Agung, taler Dane Jero Mangku Gede ring Pura Dalem Setra Negari. Taler para panglingsir sane siosan. Taler kasarengin antuk Bapak Perbekel Desa Negari. Titiang angaturaken rasa angayu bagia, sida antuk titiang mapikamkam nabdabin raris ring galah puniki titiang ring Desa Pakraman Negari, Banjar Negari, ngwangun karya mamungkah ngenteg linggih mapadudusan agung, taur walik sumpah madya lan sajangkepnyane. Ring Pura Sakti Pangrebongan, Desa Negari, Desa Pakraman Negari, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung. Beginilah suasana upacara yadnya yang digelar di Pura Sakti Pengerebongan Negari. Setelah menunggu sedemikian lama, akhirnya mereka menggelar upacara yadnya yang diberi nama Karya Mamungkah, Padudusan Agung, Ngenteg Linggih lan Mupuk Pedagingan, Caru Balik Sumpah Madya atas petunjuk Wiku Yajamana Karya, yaitu Ida Pedanda Jelantik Wayahan Dauh Griya Siangan dan Papini Karya, Ida Pedanda Istri Ngurah Griya Gede Kutri. Mereka bertekad menata kembali areal pura ini agar tetap terjaga nilai kesuciannya. Daging utawi silsilah pura puniki dumun titiang mawit saking Negari Singapadu, raris para leluhur titiang sane sampun amuring acintia minabta nenten mrasidayang jaga magenah ring tanahe puniki, raris ngawentenan brata tapa yoga semadi. Nah, raris ring Pura Pangrebongan Kesiman Denpasar, nah punika sangkaning suecan Ida, raris prasida jumeneng iriki ring Negari Klungkung utawi Negari Pangrebongan. Nah punika wit sane aturang titiang pamargi leluhur titiang sane amuring acintia. Nah, titiang iriki kasarengin antuk puniki wenten prawartaka sane siosan, taler dane jero mangku gede ring Pura Dalem, jero mangku Pura Sakti Pangrebongan, rauhing pemangku sane siosan, wenten pemangku ring Pura Batur utawi ring Pedadian. Nah, duaning asapunika, dumadak dumadi asung kerta wara nugrahan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ngamargiang yadnya puniki, sida-sidaning don paripurna manut kadi pangaptin titiang sareng sinamian. Nah, karya puniki sampun mamargi antar, sangkaning pikamkam pidabdab para krama sareng sami, sane sida sampun sagalak saguluk, salulung sabayantaka ngamargiang ayah-ayahan puniki. Dalam upaya mensukseskan karya, berbagai persiapan telah dilakukan atas petunjuk dan arahan sang sulinggih. Dengan rasa tulus ikhlas, didasari rasa kebersamaan, mereka bergotong royong dan saling berkoordinasi dengan baik, mendukung suksesnya pelaksanaan upacara. Ini membuktikan kesadaran mereka dalam beryadnya sangat tinggi sebagai upaya mendekatkan diri ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mangda sida pangubaktian titiang, sida sidaning don mamargi, nararis titiang sangkaning paruman adat ring banjar, titiang nyobiahang. Minabda kirang langkung kalih warsa sane sampun lintang, titiang nyobiahang ring Ratu Ida Dane Krama titiang, raris kacumponin. Wau rikala punika titiang mataki-taki jaga ngwangun karya sane kamargiang ring galah puniki. Nenten wenten kapiambang asapunika sapuniki, raris sida rahayu pidabdab titiang ngwangun karya kadi asapuniki, raris titiang membentuk kepanitiaan. Asung kerta wara nugrahan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, raris kepanitiaan titiang sami mamargi antar manut baga suang-suang sane sampun cumawisang titiang. Mereka berharap alam semesta, Buana Agung dan Buana Alit bersih dari vibrasi negatif serta selamat lahir dan batin. Karya memungkah ini bertujuan memohon wara nugraha Hyang Widhi. Sementara pedudusan agung berfungsi menyucikan kembali agar vibrasi suci tetap enteg di Pura Sakti Pangrebongan Negari. Melalui rangkaian upacara ini, dimohonkan para dewata turun ke sunia loka, menganugerahkan keselamatan, kedamaian, dan kerahayuan jagat. Mereka telah merancang tahap demi tahap tentang pelaksanaan upacara yadnya yang disebut tudonan edan karya. Sebagai langkah awalnya, pada rahina Redite Kliwon Medangkungan, 13 September 2015, mereka melaksanakan upacara matur piuning karya. Selanjutnya digelar upacara nyukat genah pangruak, nancep sanggar tawang lan pawangun upakara pada rahina Buda Pon Medangkungan, 16 September 2015. Rangkaian upacara berikutnya adalah negtegan, nuasen karya, munggah sunari, nyengker setra yang digelar pada rahina Anggara Umanis Uye, 29 September 2015. Upacara negtegan ini berarti ngelinggihang atau menyetanakan Ida Betara Sri Manik Galih sebagai perlambang penguasa beras agar tetap suci keberadaannya. Selain itu juga digelar upacara ngunggahang sunari. Melalui rangkaian upacara ini, para pengayah lanang dan istri dalam mengerjakan perlengkapan upakara senantiasa berdasarkan ilmu pengetahuan yang dianugerahkan para widyadara widyadari sebagai iringan Dewa Rare Angon, Abiseka Dewa Siwa Guru. Dewa Siwa inilah yang mengarahkan dan mengajarkan ilmu pengetahuan agar umatnya berjalan ke arah Dharma. Upacara berlanjut dengan nuwur pekuluh pada rahina Redite Umanis Menail, 4 Oktober 2015. Para pengayah melakukan perjalanan suci memohon kesucian tirta di beberapa titik air suci yang akan digunakan sebagai sarana sentral dalam pelaksanaan upacara ini. Rangkaian upacara berikutnya adalah mapepada alit pada rahina Buda Wage Menail, 7 Oktober 2015. Secara filosofis, upacara mapepada diartikan sebagai satu prosesi ritual agar hewan caru diberikan berkah dan anugerah. Usai prosesi mapepada, upacara dilanjutkan dengan tawur balik sumpah lan mapedanan pada rahina Wrespati Kliwon Menail, 8 Oktober 2015. Saat itu mereka sangat antusias mengusung berbagai sarana upakara yang sarat muatan bebantenan, hasil bumi dan aneka jenis binatang. Mereka mempersembahkan berbagai atribut dan simbol-simbol suci agama Hindu dalam wujud upakara tawur balik sumpah yang bertujuan menyucikan alam semesta beserta isinya, sekaligus nyomia buta kala. Rangkaian upacara ini diisi wayang lemah, topeng, rejang, dan dipuput oleh Ida Pedanda Gede Putra Manuaba Griya Bitra, Ida Pedanda Istri Buda Jelantik Griya Batuan, dan Ida Resi Bujangga Griya Belega. Nah, mungguing pamargi yadnya puniki kabaos tingkatan madyaning utama. Napi mawinan sapunika, riantukan ring paselang titiang nganggén lamakan kebo lantaran Ida Betara, sapunika taler ring Sanggar Tawang nganggén kambing poléng lan kambing selem. Nah, raris pamargi taur, nah punika pamargi madya. Riantukan taur punika nganggén godél, taler nganggén kambing kuning, nganggén ayam sané nganutin pangider-ider, sapunika taler nganggén wewalongan minakadi kucit butuan, taler nganggén kucit napi wastané kuluk belang bungkem utawi asu belang bungkem. Jangkep sampun, nah punika pamarginyané madyaning. Rangkaian upacara berikutnya adalah melaspas Bagia Pula Kerti yang digelar pada rahina Saniscara Paing Menail, 10 Oktober 2015. Isi Bagia Pula Kerti adalah berbagai macam hasil bumi berupa buah-buahan dan umbi-umbian yang disebut dengan pala gantung dan pala bungkah. Rangkaian upacara ini sebagai simbol nyasa bumi beserta segala isinya yang dipersembahkan dengan harapan terwujud kesejahteraan dan kemakmuran. Selanjutnya, mereka melakukan upacara penyucian terhadap sarana pemujaan Hyang Widi yang disebut upacara melasti ke Segara Tegal Besar pada rahina Redité Pon Perang Bakat, 11 Oktober 2015. Nah, raris tincapang titiang rauh ring acara melasti mekis ring Segara Tegal Besar. Nah, tetujonipun nénten ja tios wantah nyuciang tapakan utawi pralinggan Ida Betara, makasami mangda sida suci. Lan titiang pinaka baktan Ida, sida ngaturang bakti saking manah susrusa bakti ring Ida Betara Betari sane malingga-malinggih ring jagat. Upacara melasti ini bertujuan memohon keselamatan dan kerahayuan jagat dengan cara nunas tirta amerta atau air suci kehidupan. Upacara melasti berarti nganyudang malaning gumi ngamet tirta amerta atau menghanyutkan leteh dan kekuatan berhawa negatif dengan menggunakan air kehidupan. Mereka mengambil air kehidupan di tengah lautan, memohon berkah Dewa Baruna sebagai penguasa segara, samudra, atau lautan. Berbagai hasil bumi beserta pala bungkah dan pala gantung, serta sejumlah wewalungan dipersiapkan untuk selanjutnya digelar upacara mapakelem. Persembahan ke hadapan Dewa Baruna ini berarti menenggelamkan berbagai sarana upakara, termasuk jenis wewalungan dan hasil bumi ke tengah lautan. Semua sarana upakara ini dipersembahkan agar terwujud keharmonisan jagat. Setelah melalui beberapa rangkaian upacara, akhirnya digelar puncak karya pada rahina Anggara Kasih Perang Bakat, 13 Oktober 2015. Rangkaian upacaranya ada yang disebut mapaselang, saat semua perlambang Ida Betara diturunkan dari stana beliau. Saat satu persatu simbolis kekuatan Hyang Widi diibaratkan turun ke dunia sebagai pertanda terjadinya proses penciptaan kehidupan di dunia. Upacara Ida Betara tedun ke peselang sebagai simbol bertemunya dua kekuatan Hyang Widi dalam prabawa beliau sebagai Dewa Semara dan Dewi Ratih untuk menciptakan dunia beserta seluruh isinya. Upacara peselang ini bermakna mempertemukan bakti umat dengan anugerah Hyang Widi atau bakti kelawan asih agar terwujud keselarasan antara Buana Alit dengan Buana Agung. Selain itu, juga digelar upacara majejiwan yang bermakna sebagai adisresti, yaitu ciptaan mulia alam semesta beserta isinya, dan ungkapan rasa syukur ke hadapan Hyang Widi beserta ista dewatanya dengan rasa welas asihnya memberikan wara nugraha kepada umatnya. Usai upacara penganyaran, rangkaian upacara berikutnya adalah ngebek lan nyenuk yang digelar pada rahina Saniscara Wage Perang Bakat, 17 Oktober 2015. Rangkaian upacara nyenuk ini dapat dimaknai sebagai jenek, tinggal, atau menyaksikan. Dalam tahapan upacara ini, Ida Betara dimohonkan anugerahnya dengan kedatangan sebagai tamu, berpenampilan sebagai seorang Brahmana Sidakarya yang memberikan amerta serta menghilangkan hama penyakit. Nah, raris Ed parikrama acara inggihan punika kapertama gungan jaja, nah punika pamarginnyane magayot, kagayot antuk para kraman titiang. Nah raris wus punika lelontek payung pagut bandrangan utawi sane siosan, wus sapunika ngaturang utawi makta pala bungkah pala gantung lan saisin jagat minakadi beras, wenten injin, wenten ketan, maka sami punika jangkep lan selanturnyane kasarengin antuk para tamiu sane wenten rauh saking jagat kangin mabusana sarwa petak. Taler para tamiu sane rauh saking daksina mabusana sarwa abang. Sapunika taler rauh tamiu saking pascima mabusana sarwa kuning. Nah raris wenten tamiu saking utara mabusana sarwa ireng utawi selem. Nah, saking tengah-tengahing madya, nah punika mabusana poleng. Jangkep sampun para tamiu sane sida nodia ngrastitayang karya mangda sida mamargi antar manut pangapti titiang sareng sami. Tetueknyane mangda sida jenek rahayu antar paras-paros titiang ring sajebag desa pakraman negari. Punika pangaptin titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas Ida Betara Betari sane malingga-malinggih ring Pura Sakti Pangrebongan lan ring Kahyangan. Prosesi nyenuk menjadi menarik karena rangkaian upacaranya sangat unik dan melibatkan banyak personil dengan busana aneka warna perlengkapan dan eedan banten penyenukan diiringi utusan Panca Dewata. Sebagai pertunjukan seni religi, pertunjukan Brahmana Sidakarya tergolong seni kolosal dan secara religius, berfungsi sebagai penetralisir hal-hal negatif dan diyakini memberikan amerta kehidupan bagi masyarakatnya. Upacara dilanjutkan dengan Resi Bojana, nyineb lan ngruak setra pada rahina Soma Umanis Bala 11 Oktober 2015. Upacara Resi Bojana dimaknai sebagai simbolis menghaturkan parama suksema ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa atas berkah dan karunia-Nya. Upacara Resi Bojana juga bertujuan sebagai ungkapan terima kasihnya kepada Wiku Yajamana Karya dan pemuput karya para sulinggih, tapini, pengayah, pemangku, manggala prawartaka karya dan pengayah lainnya dalam menuntaskan pelaksanaan upacara yadnya. Akan terasa lengkap saat upacara terakhir juga dilaksanakan yang disebut Nyegara Gunung ke Pura Goa Lawah, Kabupaten Klungkung. Umat meyakini segara dan gunung sebagai sumber segala aspek kehidupan. Gunung sebagai sumber alam menampung air, sementara segara sebagai sumber hujan. Dari segara dan gunung, umat memperoleh sumber-sumber kekayaan alam dan dimanfaatkan untuk memenuhi kebutuhan hidup umat manusia di muka bumi. Tahap demi tahap mereka telah menjalani rangkaian upacara yadnya. Melalui rangkaian upacara ini, mereka berharap tercipta konsep keselarasan dan keharmonisan sesuai konsep Tri Hita Karana. Nah, puniki malarapan antuk subakti saking krama sinamian, krama Banjar Adat Negari, krama Banjar Adat Tegal Besar, sapunika taler ring para panglingsir dane jero mangku, jero tapakan, utawi dukungan penuh saking para panitia makasami. Nah, raris sida titiang ngamargiang yadnya puniki mamargi antar nenten wenten kirang sapunika sapuniki. Kadi asapunika pamargi parikrama sane sida antuk titiang aturang, dumugi maka kirang langkung antuk titiang ngamargiang yadnya puniki, riantukan titiang yatma tamet kalintang, kadi kecap aksara tan ana wong swasta anulus, dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa asung wara nugraha lan ngampurayang. Inggih, Wantah kadi asapunika atur titiang, kirang langkung titiang matur nunas geng rena sinampura, sineb titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.